The unfortunate events in Iraq and Syria have steadily crippled the war-torn countries and resulted in humanitarian crises that have caused hundreds of thousands of families to be internally displaced, fleeing their homes with nothing but the clothes on their backs. What the future holds for the internally displaced people is uncertain, but somehow it is still inspiring to those who want to extend a helping hand. The Assyrian Aid Society of America invites you to Narseh's Taste of the Mediterranean, the annual gala to benefit and stand with our people in the homeland. Since 2002, the annual gala has generated over $1 million to fund humanitarian projects in North Iraq and relief programs for internally displaced Assyrian families during and since the Second Gulf War. Join us on November 7th at the Ritz-Carlton in San Francisco for an evening filled with nostalgic tastes from the Mediterranean and Middle East that includes wine, art, live auction, and much, much more. Let us come together to serve Assyrians in need and create hope for their futures. For more information and purchasing tickets, please call 510-527-9997 or visit us on assyrianaid.org. ܓܫܩܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܓܡܝܥܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕAMB ܡܢ ܓܒܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ، ܒܥܝܐ ܝܘܚ ܗܘܝܐ ܠܢ ܚܕܐ ܬܦܩܬܐ ܒܬܪܝ ܐܪ̈ܚܢ ܡܘܚܒ̈ܐ ܩܐ ܡܕܥܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܫܝܬܐ ܕNarseh Taste of Mediterranean. ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܕܐܢܝ ܐܪ̈ܚܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܡܝܩܪܐ ܢܪܣܝ ܩܕ ܝܠܗ Chairman Emeritus of Assyrian Aid Society Board of America، ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܐܝܬܠܢ ܡܝܩܪܬܐ ܡܘܢܐ ܡܠܟ، ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܥܡܢ، ܝܠܗ Vice President ܕAssyrian Aid Society. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܐܬܝܬܘܢ ܐܕܝܘܡ ܠܐܟܐ ܟܣܠܢ. ܗܪ ܠܐ ܡܕܥܝܐ ܕܐܟܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܫܡܝܥܐ ܝܬܘܢ، ܝܐ ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܝܕܥܝܬܘܢ، ܐܗܐ ܒܪܢܡܐ ܕܐܫܝܬܐ ܒܬ ܦܝܫܐ ܗܘܝܬܐ ܘܦܝܫܐ ܕܒܝܩܬܐ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ 7 ܒNovember، ܩܕ ܝܠܗ ܝܪܚܐ ܕ11، ܫܢܬܐ 2015، ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕSan Francisco، ܓܘ Ritz-Carlton Hotel، ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ San Francisco. ܐܗܐ ܒܪܢܡܐ ܡܢ ܫܢܬܐ 2002 ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܕܒܝܩܬܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܓܗܐ ܕ13 ܩܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܕܒܝܩܬܐ، ܘܗܡܫܐ ܪܒܐ ܐܪ̈ܚܐ ܗܘܝܢܐ، ܫܘܪܟܐ ܝܢܐ، ܐܪ̈ܚܐ ܕܐܝܩܪܐ ܗܘܝܢܐ، ܡܠܬܐ ܕܓܢܢ ܗܘܝܢܐ ܩܕ ܫܘܪܟܐ ܝܢܐ ܘܪܒܐ ܡܘܒܣܡܐ ܝܢܐ، ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܒܕܗܘ ܙܘܙ̈ܐ ܩܕ ܡܘܩܡܘܢܐ ܪܒܐ ܗܝܪܬܐ ܓܘܪܬܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܙܘܕܐ ܡܢ 1 ܡܠܝܘܢ ܕܘܠܪ̈ܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܙܘܙ̈ܐ ܡܘܩܡܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܒܪܢܡܐ، ܘܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܦܥܘܢ̈ܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܩܕ ܐܗܐ ܒܪܢܡܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܠܗ ܩܐ ܡܩܡܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ. ܐܕܝܐ ܗܪ ܕܐܟܝ ܕܐܪܚܢ ܡܘܕܥܐ ܠܝ ܩܬܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܥܡܢ ܒܬ ܒܩܪܚ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܩܕ ܐܢܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܬܪܝܢܝ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܘܡܕܥܝ ܠܗ ܚܘܪܙܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܩܕ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܕ ܐܡܨܢܝ ܒܬ ܫܪܟܢܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ ܘܒܬ ܕܒܩܢܝ ܡܢ ܚܕ ܕܘܟܐ ܙܥܘܪܬܐ ܕܐܗܐ ܗܝܪܬܐ ܩܐ ܡܠܬܢ. ܣܒܒ ܢܝܫܘܗ ܝܠܗ ܡܩܡܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܗܝܪܬܐ ܩܐ ܡܠܬܢ. ܡܝܩܪܐ ܢܪܣܝ، ܐܚܬܘܢ ܒܫܢ̈ܐ ܗܘܝܬܘܢ ܓܘ ܫܘܠܢܐ ܕrestaurant، ܘܚܕ ܡܢ ܚܕ chef ܝܬܘܢ، ܝܬܘܢ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܩܕ California cuisine ܡܘܫܟܚܐ ܠܗ، ܐܢ 28 ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܝܬܘܢ، ܓܘ ܫܘܠܢܐ ܕܚܘܪܟ، ܓܘ ܫܘܠܢܐ ܕܚܡܪܐ، ܘܝܬܘܢ ܚܕ ܕܐܢܐ food and wine editor ܓܘ ܒܪܢܡܐ ܕKCBS ܩܕ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕSan Francisco ܟܐ ܦܝܫܐ ܡܘܩܪܒܬܐ ܥܠ radio ܗܡܫܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܡܚ second generation ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܘܦܝܫܬܘܢ، ܝܥܢܝ ܚܝܝܬܘܢ ܓܘ Central Valley ܘܬܡܐ ܬܪܚܢ ܡܚ ܓܘܪܘܣܐ ܝܬܘܢ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܚܕ ܕܐܢܐ president ܘchairman ܩܐ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܓܘ ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܪ. ܒܟܠ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܕ ܐܚܬܘܢ ܥܒܝܕܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟܘܢ، ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܐ ܡܢܘܟܘܢ ܩܕ ܡܘ ܓܘܪܒܝ ܠܗ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܬܘܚܡܢ ܠܘܟܘܢ ܐܬܝܬܘܢ ܘܦܠܚܝܬܘܢ ܘܕܒܚܝܬܘܢ ܥܕܢܘܟܘܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܕܐܢܐ charitable non-profit organization ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ. ܡܘ ܓܘܪ ܬܘܚܡܢ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܫܪܝܬܘܢ ܠܦܘܠܚܢܘܟܘܢ، ܐܗܐ ܕܒܚܬܘܟܘܢ ܩܐ ܕܐܗܐ non-profit organization؟ Well, Rosanna، ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܕܝܬܘܢ ܟܝܕܢ ܗܘܚ ܠܐܟܐ. ܐܢ ܡܨܢ ܗܡܙܡܢ ܒܠܫܢܐ ܕEnglish ܒܚܫܒܢ ܟܠ ܓܘܪ ܝܬܘܢ ܪܗܬ، ܗܝ، ܦܩܕܘܢ. ܡܨܢ ܡܦܪܡܢܘܟܘܢ. I am so taken with the human spirit. And let me explain what I mean by that. My mother and father came here at the time of the عراق. They came from little tiny places that nobody had ever heard of. My mother from Ada in Urmi, my father from Mar Bishu up in the Hakkari Mountains. And without knowing anything about English, without having any kind of an education, they came here and they worked hard. They created a family. My mother had three sons. I'm the oldest of three. And they owned their house. They drove a car. Their kids got some kind of an education. And all of this because of the desire to do well and to succeed. And the only reason they were here was because they were forced out of their original home country. The amazingly surprising phenomenon here is that today exactly the same thing is happening again in the Middle East. True. It's 100 years later, and it's a repeat of that عراق that created our presence in America in the first place. But long before this current event happened came the Kuwait War and the Iraqi War, and I felt a real obligation to help the Assyrians. It's in memory of my mother and father to think how hard they struggled to make a success. I went back in 1974 and found the village of Ada, where my mother was from, and it was just so amazing to me that they lived in these buildings that were just built out of dirt. Cow dung was the fuel. The cooking was in a ܬܢܘܪܐ, which was nothing more than a hole in the ground that burned for so long that it sort of glazed the soil. And I mean, I could go on and on with this, but the reality is that they started with nothing and they did so much, and that is the human spirit. And I think the Assyrians just embody that, no matter where they've gone in this world. And in recent years, it seems like more have gone to places like Sweden and Germany and Australia, and they've created their own entity. My goodness, last year in Sweden, five Assyrians were elected to the national parliament, and they weren't all from one party. They represented three different political parties. So wherever Assyrians have gone, they've made themselves at home, they've created a life for themselves, and I feel just an incredible obligation to help those who are left behind. And the Assyrian Aid Society, Mona has some specific figures that she'll share with us, but you know, 94 cents out of every dollar that we raise is now going directly to help the Assyrians in the Middle East. 94%. That means our total operation here is run on 6%. We have one hired employee. The volunteers do the rest of it. All of the board members are volunteers. I was president of the board for more than 15 years, and I'm just so proud of the way the organization has grown. We had, at the height of the Holocaust last year, some people were questioning how could we possibly have a social event in the presence of the misery. Well, let me tell you, this social event, as you pointed out, has already raised over $1 million. We hope to dramatically increase the amount of our income this year, and that money is going, once again, 94% of it directly to help the Assyrians in the Middle East. Thank you ܢܪܣܝ، ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܟܠ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢ ܫܦܝܪ̈ܐ ܩܕ ܬܘܝܐ ܠܘܟ. ܐܕܝܐ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܐ ܡܢ ܡܘܢܐ، ܩܕ ܡܐܟ vice president ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܝܠܗ. ܟܡ ܡܨܝܬܘܢ ܬܪܝܬܘܢ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ idea، ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܗܐ ܚܪܡܫܐ ܡܘ ܓܘܪ ܐܬܐ ܠܗ ܘܡܢ ܐܝܟܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܘܡܘ ܓܘܪ ܐܚܬܘܢ ܐܗܐ ܚܪܡܫܐ ܥܒܝܕܐ ܠܘܟܘܢ ܡܐܟ ܚܕ ܕܐܢܐ، ܬܪܚܢ برنامج ܝܐ event ܩܐ ܡܩܡܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ. ܘܡܘ ܓܘܪ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܐܗܐ برنامج ܚܕܟܡܐ ܡܐܟ special ܗܘܐ ܠܗ ܘ continually ܟܠ ܫܢܬܐ ܦܝܫ ܠܗ ܕܒܝܩܬܐ. ܐܢ ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ ܝܗܒܝܬܘܢ ܠܢ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܒܙܐ. ܒܣܡܬܐ، ܒܣܡܬܐ ܪܘܙܢܐ، ܘܒܣܡܬܐ ܩܐ ܕܐܝܐ ܥܕܢܐ ܕܝܗܒܠܢ ܩܕ ܡܨܚ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܐܝܐ ܡܫܬܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܥܕܢܐ ܕܝܘܚ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܬܙܐ ܫܪܘܝܐ ܐܝܐ ܡܫܬܘܬܐ، ܝܢ ܕܐܟܝ ܐܬܐ ܠܗ ܐܝܐ idea، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܐ، ܡܝܩܪܐ ܢܪܣܝ ܕܝܘܝܕ ܟܐ ܦܠܚ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܪܒܐ organizations ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܝܢ ܓܘ California ܝܢ Berkeley ܒܓܢܗ. ܐܝܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܩܕ، ܝܢ ܡܬܘܝܐ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܡܫܬܘܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܩܐ organizations ܐܚܪ̈ܢܐ، ܕܐܚܢܢ ܬܚܡܢܢ ܒܣ ܩܡܘ ܠܐ ܩܐ ܓܢܢ ܥܒܕܐ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܘܗܡܙܡ ܠܢ ܒܣܗ ܘܦܠܛ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܕܐܝܐ ܦܠܛ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܘܚ ܒܩܪܝܐ Narsi's Taste of the Mediterranean. ܐܝܬܐ ܡܢ ܕܐܝܢ ܫܘܪܝ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܐ ܚܕ ܫܢܬܐ ܥܒܕܚ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ، ܕܡܓܕ ܒܬܪ ܕܗܝ ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܛܠܒ ܠܗܘܢ ܟܠ ܫܢܬܐ ܘܒܣܦܪܐ ܝܗܘܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܩܕ ܐܬܝ ܗܘܐ ܠܕܐܝܐ ܡܫܬܘܬܐ ܡܘܕܝ ܫܦܝܪܬܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܓܘ Ritz-Carlton ܝܠܗ، 11 ܡܫܬܘܝܬ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܠܢ ܓܘ Ritz-Carlton ܫܢܬܐ ܕܥܒܪܐ، ܥܒܝܕܐ ܠܢ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܚܕܬܐ ܣܒܒ ܡܚܕܬ ܛܪܘܨܐ ܗܘܐ ܝܢ renovate ܥܒܕܐ ܗܘܐ، ܐܝ ܫܢܬܐ ܕܥܒܪܐ ܡܢܕܪܫ ܥܠ Ritz-Carlton ܘܐܕܝܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܕܗܘܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܬܐ ܩܐ ܕܐܟܝ ܝܥܢܝ ܕܡܓܕ ܫܘܪܝܐ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܚܕ ܫܢܬܐ ܐܝܢܐ ܦܝܫ ܠܢ ܒܝܗ ܘܝܠܗ ܚܕܐ ܡܫܬܘܬܐ ܒܘܫ ܡܢܕܝܢܬܐ ܡܢ ܟܠ ܡܫܬܘܝܬ̈ܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܥܒܕܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܘܝܘܚ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܫܘܗܪܐ ܐܝܬܠܢ ܒܝܗ. Proud. ܗܠܒܬ. ܡܝܩܪܐ ܢܪܣܝ، ܓܘ ܕܗܝ ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܐܝ برنامج ܩܕ ܦܝܫܠܗ ܥܒܝܕܬܐ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܪܒܐ chefs ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܩܕ ܟܠܝܗܝ ܝܗܘܘ ܡܢ ܬܪܚ Middle East. ܒܫܠܢ̈ܐ، chefs. ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܚܕ ܐܬܪܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܠܐ ܗܪ ܐܚܟܝ ܕܝܗܘܐ ܐܒܗܬܝܗܝ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܐܝܢܐ ܒܓܢܝܗܝ ܡܢ ܡܕܢܚܐ ܗܘܐ. One man flew in from Tel Aviv, Israel. We had a man from Berkeley who's Armenian, but he was born in Beirut. We had a chef from San Francisco who was born in Egypt. We had a man from Los Angeles who was a pastry chef that was born in Greece. Every single chef was actually from the Middle East, and I guess I've dropped one off. I only counted four there. And it was really fascinating how it came together once the word got out. These were some of the most famous chefs in the area. And when I was talking to a man in New York about the possibility of getting some foie gras, which is the fancy duck liver, as you know, he offered to fly the chef in from Israel to do one of the courses using the foie gras. So it became a very, very special event, and we've tried to maintain that kind of special feel by putting together different elements each year. And the beginning was quite an impressive launch for this series of dinners. How about this year? ܕܥܒܝܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ special، ܚܕ ܥܠ menu ܡܘ ܐܝܬܢ، ܐܢ ܟܘܝܢܝ ܩܐ ܓܫܩܢܢ ܡܕܥܝܬܘܢ ܠܗ ܘܬܪܝܬܘܢ ܩܕ ܡܘܕܝ ܚܕ special dish ܬܪܚܢ ܕܥܒܝܢܝ ܐܫܝܬܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ special ܡܢ menu ܓܢܘܟܘܢ، ܝܐ ܡܘ ܐܝܬܢ ܥܠ menu ܐܫܝܬܐ، ܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ ܡܕܥܝܬܘܢ ܠܗ. First of all, we'll have a number of different hors d'oeuvres to begin with. And, you know, I always smile when we talk about serving fish to Assyrians. Everybody says, "No, no, you can't serve fish to an Assyrian event." But the most popular thing we've ever had was one of the hors d'oeuvres is fresh sea scallops that are sautéed in butter right there while you're standing there watching the cook during the cocktail hour. And yes, those, of course, will be back again. Last year was the first time we didn't have that, but they'll be back again. Go to the end of the dinner, we're going to have the most wonderful dessert after dessert. Mona's sister-in-law, Linda Malik Glenn, I swear, makes the most incredible nazougui I have ever tasted in my life. And she is making nazougui for everybody to have. That's after the regular dessert. We're going to start with ܓܘܦܬܐ ܕܬܘܡܪܬܐ and those incredible breads from Rene Ishu and his wife that are Wheat Valley. Wheat Valley, thank you. They have so many different names on it now. They have so many different products on the market. But there'll be a variety of those breads. the ܓܘܒܬܐ ܕܥܘܡܪܬܐ and all the herbs, and we'll start with some of the traditional hors d'oeuvre things, and then let the rest of the dinner come as a little bit of a surprise. But we're gonna have some very, very special food. ܢܪܣܝ، ܐܢܐ already ܡܝܬ ܦܘܡܝ ܫܘܪܫܪܐ. ܐܝ ܓܘܒܬܐ ܕܥܘܡܪܬܐ ܝܠܗ ܐܚܪܢܐ ܪܒܐ special ܒܚܫܒܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܓܫܩܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܩܕ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܨܦܝܝ ܘܒܣܝܡܐ ܒܕ ܗܘܝ ܥܠ ܕܐܗܐ menu ܕܐܫܝܬܐ، ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ ܢܝܫܐ ܝܠܗ ܓܡܥܬܐ ܬܡܐ ܠܥܒܝܕܠܗ، ܡܥܒܪܬܐ ܕܚܕ ܪܡܫܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܡܘܥܒܝܕܠܗ، ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܡܩܡܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܕܡܓܕ ܐܝܬܠܗܘܢ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ. So، ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܩܕ ܟܠܘܟܘܢ ܒܬ ܐܙܠܝܬܘܢ ܘܒܬ ܡܒܣܡܝܬܘܢ ܒܕܐܢܝ ܛܥܡܬ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܬܡܐ ܒܬ ܐܟܠܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ ܚܕ ܗܝܪܬܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܢ. ܐܕܝܐ ܒܝܡ ܡܘܢܐ ܒܩܪܢܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܟܫܪܟܝܢܝ، ܝܢ ܐܪ̈ܚܐ ܩܕ ܟܫܪܟܝܢܝ ܓܘ ܕܐܗܐ برنامج، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܘܪܟܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܒܙܐ ܗܘܡܙܡ ܠܢ، ܗܡܫܐ ܟܗܘܝܢܝ interest ܟܗܘܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܝܕܥܝܢܝ ܐܢܝ ܐܪ̈ܚܐ ܕܐܝܩܪܐ ܩܕ ܟܫܪܟܝܢܝ ܓܘ ܕܐܗܐ برنامج ܡܐܝ ܒܕ ܗܘܝܢܝ. ܒܟܘܝܐ ܡܕܥܝܬܘܢ ܠܢ ܩܕ ܐܫܝܬܐ ܡܐܝ ܒܕ ܐܬܝܢܝ ܥܠ ܕܐܗܐ برنامج ܘܡܐܝ ܒܬ ܗܡܙܡ ܬܡܐ ܘܐܪ̈ܚܐ ܕܐܝܩܪܐ ܡܐܝ ܝܢܐ ܐܫܝܬܐ؟ ܒܣܡܬܐ. ܗܡܫܐ ܝܗܒܝ ܠܢ ܟܠ ܫܢܬܐ ܚܕ ܝܥܢܝ featured speaker، ܚܕ ܗܡܙܡܢܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܕܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܡܘܚܙܝܚ ܝܥܢܝ ܚܕ film ܙܥܘܪܐ، ܝܢ ܫܟܠܐ ܝܢ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܝ ܫܢܬܐ ܐܝܬܠܢ ܬܪܘܢܬܐ. ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܚܕ professor ܝܠܗ، ܚܕ Doctor Thomas Farr ܝܠܗ ܫܡܗ. ܗܘ ܝܠܗ ܚܕ director، ܩܡ ܩܪܝܢܐ ܡܐܟܐ ܣܒܒ ܝܠܗ ܚܕ، ܝܥܢܝ، title ܕܝܗ ܪܒܐ ܝܪܝܟܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܒܕܢܐ ܕܘܙ، ܝܥܢܝ. Doctor Thomas Farr is the director of the Religious Freedom Project at the Berkeley Center for Religion, Peace and World Affairs and associate professor of the practice of religion and world affairs at Georgetown's University. Thomas Farr ܝܠܗ ܚܕ professor، ܝܥܢܝ ܟܠ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܚܝܘܗ، ܝܥܢܝ career ܕܝܗ، ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܩܐ religious freedom، ܝܥܢܝ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܨܝ ܒܐܙܕܘܬܐ ܚܝܝ ܒܕܝܢܝܗܝ، ܝܥܢܝ ܚܝܘܬܝܗܝ. ܐܝܬܐ ܩܐ ܗܕܟ ܐܢܝ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܗܕܝܐ، ܝܠܗ ܒܪܫ ܚܕ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܨܠܐ ܦܨܠܐ ܘܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܓܘ، ܝܥܢܝ ܥܝܪܩ، ܓܘ ܢܝܢܘܐ، ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܐܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܚܕܐ ܕܒܩܬܐ ܝܠܗ ܥܠܘܗ، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܐܡܪܬ ܠܗ، it's affected him very much. ܝܥܢܝ ܡܘ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܬܡܐ، ܐܝܬܐ ܩܐ ܗܕܟ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬܗ. ܐܝܬܐ ܐܢܐ ܫܡܥܝܬܘܢ ܗܡܙܡ ܬܪܝ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܗ ܝܗܘܐ ܒܘܬ Armenian genocide، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܕܐܟܝ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ ܗܕܝܐ ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܗܪ ܝܠܗ genocide، ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܝܙܝܕܝ̈ܐ ܬܡܐ. ܐܝܬܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܕܢ ܫܡܥ ܠܝ ܐܘܐ ܕܐܟܝ ܗܕܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬܗ، ܘܬܚܡܢܬܗ ܝܠܗ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܝܙܝܕܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܝܢܐ، ܕܐܟܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ part of the fabric، ܝܥܢܝ ܡܐܟ ܓܘ ܦܪܟܐ ܕܗܝ ܕܘܟܬܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ، ܝܥܢܝ ܚܕ culture، ܝܥܢܝ ܐܢܢܩܝܐ ܘܓܪܓ، ܝܥܢܝ ܡܩܘܚ ܠܗ ܬܡܐ ܘܦܝܫܚ ܬܡܐ ܩܕ ܗܝ ܕܘܟܬܐ ܦܝܫܐ ܒܘܫ safe، ܒܘܫ secure، ܣܒܒ، ܝܥܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܬܡܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܡܚܕܬ ܚܕ، ܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܣܘܪܝܬ، ܚܕ buffer ܩܐ ܕܗܝ ܕܘܟܬܐ. ܓܘ، ܩܐ ܗܕܟ ܐܢ ܕܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܚܕ safe zone ܓܘ Nineveh Plains، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܬܡܡ central ܩܐ ܐܢܝ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܬܡܐ. ܐܝܬܐ ܐܢ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܓܕ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܘܪܒܐ ܠܠܒܢ. ܐܝܬܐ، ܘܐܢ، ܝܥܢܝ ܗܡܙܡܬܢ ܡܢܗ ܒܘܬ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܒܕܐ، ܝܢ ܦܘܠܚܢܢ ܝܠܗ ܪܒܐ ܩܘܪܒܐ ܡܘܕܠܐ. ܐܝܬܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ، I'm looking forward to, you know, introduce him to our audience. ܘܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܝܥܢܝ ܚܙܝܬܘܢ ܡܐܟ lectures ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܗ، ܡܨܝܬܘܢ ܐܙܠܝܬܘܢ ܥܠ internet ܘܐܚܟܝ ܡܬܝܬܘܢ Doctor Thomas Farr ܘlecture ܝܢ Armenian genocide، ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܢ lectures ܕܝܗ ܡܘܕܝ ܝܢܐ، ܝܢ ܟܡܐ ܣܘܕܢܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܘܐ ܡܢܕܝ. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܫܬܘܬܐ ܫܡܗ IDC ܓܘ Washington DC، ܝܪܚܐ ܕܥܒܪܐ. IDC ܝܠܗ In Defense of Christians، ܝܥܢܝ ܐܢ initials ܕܝܗ. ܬܡܐ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ ܚܕ award ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܒܣܦܪܐ ܐܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܚܟܝ ܚܕ award، ܝܗܘܐ ܨܠܝܒܐ ܡܢ ܥܘܡܪܐ ܕ Saint George ܓܘ ܡܘܨܠ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܝܥܢܝ ܡܘܚܪܒ ܠܗܘܢ ܐܘܐ ܥܘܡܪܐ، ܒܚܕ ܠܒܐ ܪܒܐ ܝܩܘܪܐ ܐܡܪܢ ܐܘܐ ܡܢܕܝ. ܗܘ ܩܫܐ ܬܡܐ ܫܩܝܠ ܗܘܐ ܗܘ ܨܠܝܒܐ ܡܢ ܬܡܐ، ܡܢ ܩܕܡ ܪܩܝ ܗܘܐ. ܐܝܬܐ ܐܘܐ ܨܠܝܒܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܠܚܕ ܡܚܕܐ ܓܘ ܚܕ ܫܘܫܐ، ܘܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ ܩܐ ܐܘܐ Doctor Farr، ܩܕ ܕܒܩ ܠܗ ܟܣܠܗ، ܕܒܩ ܠܗ ܟܣܠܗ ܗܠ ܕܥܕܢܐ ܕܡܨܝ ܕܥܪܝ ܥܠ ܡܘܨܠ ܘܦܬܚܝ ܠܗ ܥܘܡܪܐ، ܒܢܝ ܠܗ ܥܘܡܪܐ ܘܦܬܚܝ ܠܗ، ܘܗܘ ܨܠܝܒܐ ܒܕܥܪ ܬܡܐ. ܐܝܬܐ ܗܕܝܐ ܒܐܝܕܗ ܝܠܗ ܐܘܢ. ܐܝܬܐ ܒܥܝܚ ܚܕܟܐ ܗܡܙܡ ܒܣ ܕܐܟܝ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܘܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܐܝܕܗ، ܘܒܥܝܚ ܡܚܙܚ ܠܗ ܩܕ ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ respect ܩܐ ܐܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܥܒܕܐ ܘܩܕ ܗܡܙܡ ܡܢܢ. ܐܝܬܢ ܐܪ̈ܚܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܐ ܩܕ ܒܥܝܬܘܢ ܡܕܥܝܬܘܢ ܠܢ؟ ܗܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܓܘܢܩܐ ܪܒܐ، ܕܐܟܝ ܐܡܪܢ، very brave، ܫܡܗ ܝܠܗ ܣܪܓܘܢ ܣܕܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܝܥܢܝ ܚܕ cinematographer، ܚܕ filmmaker، ܪܒܐ ܪܒܐ creative، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܫܘܠܗ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܓܢܗ ܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܝܥܢܝ ܪܒܐ brave. ܐܝ ܥܕܢܐ ܬܙܐ ܫܡܥ ܠܗ ܡܘ ܩܘܡ ܠܗ ܩܐ، ܝܥܢܝ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܬܡܐ ܘܒܓܢܗ ܝܠܗ ܡܢ ܣܘܪܝܐ، ܕܐ ܥܒܕ ܠܗ ܗܪ ܓܘ ܚܕ ܫܒܬܐ ܗܘܕܪܗ ܘܚܫ ܠܗ ܥܠ ܥܝܪܩ ܘܥܒܪܗ ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܐܝ ܕܘܟܐ ܕܚܒܘܪ ܕܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܬܡܡ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܪܒܐ ܩܝܘܢܕܝܢܘܣ ܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ safe and secured ܡܓܕ، ܝܥܢܝ ܩܕ ܐܙܠ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܫܩܠ ܠܗ ܟܡܪܗ ܘܚܫ ܠܗ. ܓܪܓ ܐܙܠ ܗܘܐ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܚܫܒܬܗ ܗܕܟܐ ܝܗܘܐ. ܘܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܠܝܠܐ ܩܕܡܝܐ ܒܚܫܒܢ ܝܢ ܕܬܪܝ، ܓܘ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܚܕܐ camps ܝܢ caravans ܓܘ ܐܪܒܝܠ، ܩܕ ܚܙܐ ܒܓܢܗ، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܡܘܕܝ ܐܚܘܠ ܝܢܐ، ܘܐܝܐ ܚܕ ܠܝܠܐ ܝܗܘܐ، ܗܕܝܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕ ܫܢܬܐ ܝܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܗܪ ܐܘ ܦܨܠܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܐ ܕܥܪܗ ܘܦܠܚܐ ܝܠܗ ܠܚܕ film، ܫܡܗ ܝܠܗ Silence After the Storm. ܐܝܬܐ ܐܚܢܢ ܒܚܙܚ 8 دقيقة، ܩܘܪܒܐ ܕ7، 8 دقيقة ܡܢܗ ܓܘ ܡܫܬܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܕܐܢ ܣܪܓܘܢ ܣܕܝ ܡܨܐ ܗܘܐ ܡܢܢ ܒܕ ܐܬܐ ܘܚܕܟܐ ܒܗܡܙܡ ܒܣܗ. I'm ready to go. Yeah. That's wonderful. ܗܪ ܗܕܟܐ ܐܢܐ. ܓܫܩܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܢܐ ܐܪ̈ܚܐ ܝܩܝܪ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܕܝܗ ܩܕ ܫܘܪܟܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ. ܒܥܝܢ ܬܝܢܘܟܘܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܫܡܢ̈ܐ ܩܕ ܓܘ ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܪ ܫܘܪܟܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ. ܒܝܢܐ ܕܟܬܘܪ ܕܢܝ ܓܘܪܓ، ܗܘܐ ܠܗ ܥܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ ܥܡ ܟܠ ܫܪܟܢ̈ܐ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܗܘܝܢ ܝܠܗ ܡܝܩܪܬܐ ܐܢܐ ܝܫܘܥ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܪܢܡܐ، ܡܝܟܠ ܝܘܐܫ ܘܡܝܪ ܐܕ ܠܝ ܡܢ ܣܢ ܦܪܢܣܝܣܟܘ، ܘܗܘܝܢ ܠܗ ܪܒܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܕ politicians ܗܘܝܢܐ، artists ܗܘܝܢܐ ܘscholars ܗܘܝܢܐ، ܫܘܪܟܐ ܝܢܐ. ܒܠܟܐ ܕܗܘܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܐ ܫܡܢ̈ܐ ܠܐ ܝܘܢ ܩܪܝܬܐ ܠܐܟܐ، ܦܚܠܝܬܘܢ ܠܝ، ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܒܥܝܢ ܡܕܥܝܢܘܟܘܢ ܩܕ ܟܠ ܫܢܬܐ ܗܘܝܢ ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܪ̈ܚܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܐܪ̈ܚܐ ܕܐܝܩܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ ܡܐܟ ܐܗܐ ܫܢܬܐ ܩܕ ܕܗܘܝܢܝ. ܐܕܝܐ ܒܥܝܢ ܡܕܥܝܢܘܟܘܢ ܒܘܬ ܬܟܝܕܐ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ، ܐܝܬܢ ܬܠܬܐ ܓܘܪ̈ܐ ܬܟܝܕܐ ܩܕ ܒܬ ܦܝܫܝ ܙܘܒܢܐ. ܚܕ ܡܢܗ ܝܢܐ benefactor ticket ܩܕ ܝܢܐ ܓܘ ܛܝܡܐ ܕ400 ܕܘܠܪ̈ܐ. ܗܠܒܬ 300 ܕܘܠܪ̈ܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܟܝܕܐ ܝܢܐ tax deductible. ܘܐܝܬܠܢ ܚܕ ܓܘܪܐ ܐܚܪܢܐ ticket ܩܕ ܝܢܐ main ticket، main floor ticket ܦܚܠܬܐ، ܝܢܐ 325 ܕܘܠܪ̈ܐ، ܡܢ ܛܝܡܐ ܕܐܢܝ ticket 225 ܕܘܠܪ̈ܐ ܝܢܐ tax deductible. ܘܐܝܬܠܢ ܚܕ ܣܗܡܐ ܙܥܘܪܐ ticket ܓܘ ܛܝܡܐ ܕ150 ܕܘܠܪ̈ܐ ܩܕ ܝܢܐ limited ܩܐ ܣܟܘܠܝ̈ܐ ܕܗܪ students، available ܝܢܐ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܫܩܠܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ticket. ܩܐ ܫܩܠܬܐ ܕticketܘܟܘܢ ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ ܩܪܝܬܘܢ ܥܠ ܢܘܡܪܐ 510 527 9997، ܝܢ ܗܪ ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ ܟܬܒܝܬܘܢ ܩܐ assyrianaid@assyrianaid.org. ܐܕܝܐ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܐ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܢܪܣܝ ܬܪܝܬܘܢ ܠܢ ܩܕ ܦܠܛܬܐ ܕܐܗܐ ܚܪܡܫܐ ܝܢ ܗܘ ܙܘܙ̈ܐ ܕܩܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܩܡܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܪܡܫܐ، ܡܘ ܓܘܪܐ ܗܝܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܠܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܘܡܘܕܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܐܫܝܬܐ ܐܝܬܢ ܩܕ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܬܘܚܡܢ̈ܐ ܩܕ ܬܪܚܢ ܡܐܟ ܐܢܝ project ܬܡܐ ܦܝܫܝ ܝܢܐ ܡܘܡܛܝܐ ܥܠ ܚܕ ܕܘܟܐ ܝܢ ܬܚܡܢܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܕܐܗܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܐܫܝܬܐ ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ؟ Well, very, very sadly, I have to say that it's impossible to plan any long-range projects right now because by the thousands, by the tens of thousands, Assyrians are still coming from southern parts of Iraq and from Syria into Gharbia, where most of the work of the Assyrian Aid Society is being done. So that more and more, the effort now is dealing with the refugees and dealing with the emergency needs of these people. Winter is coming pretty soon. Having enough clothing, having enough tents or buildings or places for them to sleep. So whereas for so many years our prime function was education. As you know, we translated the entire curriculum from Arabic into Assyrian. We printed Assyrian textbooks. We teach the entire curriculum in Assyrian from the beginning of school through the end of high school. And suddenly, everything is kind of being put on hold because the emergency is taking care of this new ܥܪܩܐ that's in our midst. So we're not talking so much about future projects as we are talking about just protecting and helping the Assyrians who are in such desperate trouble right now. ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܩܕ ܗܪ ܗܕܟܐ ܕܩܕ ܐܡܝܪܘܟܘܢ، ܗܘ ܙܘܙ̈ܐ ܩܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܩܡܐ ܒܕ ܗܘܐ ܚܕ ܗܝܪܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܩܐ ܡܠܬܢ ܩܕ ܐܢ ܡܓܕ ܝܢܐ ܣܢܝܩܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܚܘܠܬ̈ܐ ܕܩܕ ܝܢܐ، ܪܒܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܬܦܘܬ ܡܢ ܫܢ̈ܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܩܕ ܥܕܢܐ ܕܬܪܚ ܗܘܐ ܡܠܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ. ܐܕܝܐ ܡܓܕ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܐܚܘܠܬ̈ܐ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܝܢܐ، ܓܘ ܥܪܩܐ ܝܢܐ، ܓܘ ܢܪܚܬܘܬܐ ܝܢܐ، ܕܐܟܝ ܕܢܪܣܝ ܡܘܕܝ ܠܗ ܩܬܢ، ܡܓܕ ܒܬܘ̈ܬܐ ܡܢ ܐܝܕܐ ܝܗܒܐ ܝܢܐ، ܚܝܘܬܐ ܡܢ ܐܝܕܐ ܝܗܒܐ ܝܢܐ، ܓܘ ܐܚܘܠܬ̈ܐ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܒܚܝܐ ܝܢܐ. ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܡܚ ܚܕ ܟܠܦܬ ܗܝܪܚ ܩܐ ܐܘܝܕܠܐ، ܐܢܝ ܙܐ ܝܢܐ ܡܚ ܚܕ ܟܠܦܬ ܕܝܢ ܟܠܗ. ܕܡܓܕ ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܩܕ ܟܠܘܟܘܢ ܒܬ ܫܪܟܝܬܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܐ ܗܡ ܡܢ ܢܪܣܝ ܗܡ ܡܢ ܡܘܢܐ، ܡܘ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ ܬܪܝܬܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܐ encouragement ܕܓܫܩܢ̈ܢ ܩܕ ܫܪܟܝܢܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ؟ ܐܢ ܒܥܝܢ ܡܙܝܕܢ ܩܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܝܩܪܐ ܢܪܣܝ ܐܡܝܪܗ، ܝܥܢܝ ܒܘܫ specific ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܕܝܐ لازم ܩܕ ܛܠܝܒܐ ܝܢܐ، ܣܒܒ ܗܡܫܐ ܡܚܕ ܝܗܒܝ ܠܗ ܡܚܕ proposals ܘܐܚܢܢ ܚܙܚ ܠܗܘܢ ܘܫܕܪܝ ܫܟܠܐ. ܗܕܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ لازم ܝܠܗ، ܐܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܓܘ ܢܘܗܕܪܐ، ܕܗܘܟ ܝܠܗ ܗܕܝܐ ܫܡܗ، ܓܘ ܢܘܗܕܪܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܡܚܕ building ܙܥܘܪܐ، ܕܝܠܗ office ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܕܥܝܪܩ. ܐܝܬ ܒܬܪ ܚܨܗ ܐܝܬܢ ܚܕ ܒܢܝܢܐ، ܐܝܬܢ dormitories ܓܘܗ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܘܩܐ ܒܢܬ̈ܐ، ܐܡܓܢܬ̈ܐ ܟܘܬ ܚܕ. ܐܝܬ ܗܕܝܐ، ܗܠ ܗܕܝܐ ܡܢ ܐܘܐ، ܝܥܢܝ، ܥܪܩܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܕܩܘܡ ܠܗ ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕ ܫܢܬܐ، ܐܢܐ dormitories ܡܠܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܠܦܬ̈ܐ ܕܠܙܡ ܝܢܐ ܒܬܘ̈ܬܐ، ܩܘܪܒܐ ܠ40 ܟܠܦܬ̈ܐ ܝܢܐ ܓܘܗ. ܐܝܬ ܗܕܝܐ ܕܡܓܕ ܗܘܝܐ ܝܠܗ لازم ܩܕ ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܕܥܪܝ ܡܦܠܚܝ ܠܗ ܐܝܐ dormitories، ܐܢ، ܝܥܢܝ، ܐܘܬܓ̈ܐ، ܩܕ ܡܨܝ ܐܙܠܝ ܡܕܪܣܐ. ܣܒܒ ܐܢ ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܕܡܦܠܚܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܪ̈ܚܩܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܕܐܬܝ ܘܐܙܠܝ ܘܐܬܝ ܠܡܕܪܣܐ ܝܥܢܝ ܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܬܡܐ. ܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܬܡܐ، ܗܐ. ܘܐܚܢܢ ܟܠܝܗܝ ܝܥܢܝ ܬܓܒܪܚ ܗܘܐ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܐܝܬ ܚܕ ܝܥܢܝ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܥܒܕܚ ܩܕ ܦܠܛܚ ܠܗܘܢ ܬܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܡܘܫܟܚܐ ܝܢܐ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܕܥܝܪܩ ܬܡܐ، ܕܡܨܝ ܡܬܝ 40 ܡܢ ܕܐܢܝ ܩܪܝ ܠܗܘܢ caravans، ܝܢܐ ܡܐܟ mobile homes ܝܢܐ، ܝܢܐ ܬܡܡ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܡܝ̈ܐ ܘܒܪܩܐ ܘܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܟܐ ܫܩܠܐ ܩܘܪܒܐ ܠ7000 ܩܕ ܡܬܝܬܘ ܘܗܕܟܐ ܘܬܢܫܪܝ ܥܠܗ ܘܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܒܝܬܐ. ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܒܝܬܐ، ܗܐ. Connect ܥܒܕܝ ܒܕܐܢܝ ܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒ sewer ܒܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܩܕ ܗܘܐ ܚܕ proper ܒܙܢ caravans. ܩܘܪܒܐ ܠ300,000 ܕܘܠܪ̈ܐ. 300,000 ܗܘܐ ܠܗ ܒ rent ܕܝܗ ܘܟܠ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ construction ܘܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܗܕܝܐ ܩܡ ܐܬܝ ܠܢ ܕܐ، ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܐ ܡܚܕܬ، ܣܒܒ ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥܬ ܒܝܕܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܝܛܐ ܝܢܐ ܡܢ ܒܬܘ̈ܬܐ ܘܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܘܠܝܬ ܠܗܘܢ ܫܘܠܐ. ܐܝܬ ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܟܠܬܐ ܘܝܥܢܝ ܚܠܒܐ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܛܠܒܬܐ ܐܬܝܬܐ ܡܢ ܟܪܟܘܟ ܩܐ ܚܠܒܐ ܕܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܘܩܐ supplies ܩܐ ܡܕܪܣܐ، ܐܢܐ backpacks ܘܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܩܘܪܒܐ ܠ8000 ܗܘܐ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ group ܓܘ Central Valley، ܓܘ Modesto Turlock، ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܓܢܗ Kirkuk group، ܐܢܝ ܓܡܥ ܠܗܘܢ ܐܢ ܙܘܙ̈ܐ ܘܗܕܝܐ ܒܚܫܒܢ ܓܘ ܕܐܝܐ ܫܒܬܐ ܩܡ ܫܕܪܚ ܠܗܘܢ. So ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܛܠܒܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܐܢ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܚܝܘܬܐ، ܬܒܥ ܐܚܢܢ ܐܕܝܐ ܬܡܐ ܣܢܝܩܐ ܝܢܐ ܡܠܬܢ ܥܠܗ. ܗܐ، ܕܘܙ. Rosanna، ܐܢ ܐܢܐ ܡܨܢ ܚܕ ܚܒܪܐ ܐܡܪܢ، please keep in mind that the money that you give, first of all, even the tickets for the dinner, if you buy the $325 ticket, $225 is deductible. Assyrian Aid Society is a nonprofit 501(c)(3) humanitarian aid organization. If you buy the $400 ticket, you can deduct $300. If you want to give a cash gift, it is entirely deductible from your taxes. So please be aware of that. We are just so dedicated to making this thing happen, to preserve these Assyrians, to protect them, and to let them have a chance at a life. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܓܫܩܢܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܩܕ ܐܕܝܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܒܠܝ ܩܕ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܝܢܐ ܩܕ ܐܢ ܫܪܟܢ̈ܐ ܩܕ ܒܥܝܢ ܫܪܟܝܢܝ ܡܢ ܐܘܪ̈ܚܢܐ ܪ̈ܚܩܐ، ܡܢ Central Valley ܒܕ ܗܘܝܢܝ bus ܡܢ Modesto، ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܡܢ San Jose ܒܕ ܗܘܝܢܝ bus. ܐܢܐ bus ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܕܒܝܚܐ ܒܡܝܘܩܪܐ ܪܡܢ ܣܪܓܘܢܝ ܘ Super Sightseeing Tour ܓܘ San Francisco. ܐܢܝ ܟܐ ܡܨܝܢܝ ܡܡܛܝܢܝ ܐܪ̈ܚܐ ܘܫܪ̈ܟܢܐ ܥܠ ܕܐܗܐ event، ܡܝܬܝ ܠܗܘܢ ܘܡܕܥܪܝ ܠܗܘܢ ܥܠ ܡܕܝܢܬܐ. ܐܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܟܠ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܩܕ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ ܩܪܝܬܘܢ ܥܠ ܬܠܝܦܘܢ ܩܕ ܐܢܐ ܝܗܒܐ ܠܝ 510 527 9997، ܝܢ ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ email ܥܒܕܝܬܘܢ ܩܐ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܓܘ assyrianaid@assyrianaid.org. ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܟܠܘܟܘܢ ܫܪܟܝܬܘܢ ܒܠܝܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܓܘ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܢܐ، 400 ܕܘܠܪ̈ܐ، ܩܕ 300 ܕܘܠܪ̈ܐ ܝܢܐ tax deductible، 325 ܕܘܠܪ̈ܐ، ܩܕ ܡܢ 225 ܝܢܐ tax deductible. ܘ student ܥܙܝܙܐ ܐܣܟܘܠܝܐ ܕܝܢ ܟܐ ܡܨܝ ܫܪܟܝܢܝ ܩܐ 150 ܕܘܠܪ̈ܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܢܡܐ. ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܩܕ ܟܠܘܟܘܢ ܒܬ ܫܪܟܝܬܘܢ، ܒܬ ܡܥܒܪܝܬܘܢ ܚܕ ܥܕܢܐ ܠܝܠܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܒܫܪܟܬܘܟܘܢ ܒܬ ܕܒܩܝܬܘܢ ܡܢ ܚܕ ܕܘܟܐ ܪܒܐ ܙܥܘܪܬܐ ܗܝܪܬܐ ܩܐ ܡܠܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܦܩܕܬܘܟܘܢ ܠܐܟܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܢܪܣܝ Taste of Mediterranean ܝܘܡܐ ܕ7 ܒNovember، ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܓܘ San Francisco ܓܘ Ritz-Carlton Hotel. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. The unfortunate events in Iraq and Syria have steadily crippled the war-torn countries and resulted in humanitarian crises that have caused hundreds of thousands of families to be internally displaced, fleeing their homes with nothing but the clothes on their backs. What the future holds for the internally displaced people is uncertain, but somehow it is still inspiring to those who want to extend a helping hand. The Assyrian Aid Society of America invites you to Narseh's Taste of the Mediterranean, the annual gala to benefit and stand with our people in the homeland. Since 2002, the annual gala has generated over $1 million to fund humanitarian projects in North Iraq and relief programs for internally displaced Assyrian families during and since the Second Gulf War. Join us on November 7th at the Ritz-Carlton in San Francisco for an evening filled with nostalgic tastes from the Mediterranean and Middle East that includes wine, art, live auction, and much, much more. Let us come together to serve Assyrians in need and create hope for their futures. For more information and purchasing tickets, please call 510-527-9997 or visit us on assyrianaid.org.